Controlnan ta bay sigui y nos a haci en berdad tambe algun control ultimo 2 simannan. Nos a haci control riba diferente boto, en total mas o menos un 50 boto nos a controla. Mayoria di e botonan tabatin tur cos na ordo y tambe nan a tene nan mes na tur e medidanan cu ta vigente awor aki, locual ta regarda e parti di COVID, e parti di corona, pero tabatin algun cu no tabatin nan papel na ordo, pasobra na momento cu Guarda yega riba laman, nos no ta controla solamente locual ta e medidanan di COVID awor aki, manera entre otro un 50% di persona riba tur boto, pero tambe nos ta controla mesora e documentonan di embarcacion, kiermen di bo scheepsvergunning, bo keuringsbewijs, bo vaarbewijs, etc. Tambe mester ta na ordo y valido. Y na momento di control, ultimo siman aki, nos a duna dos procesverbaal pa motibo cu documentonan no tabata na ordo y en total tambe un seis procesverbaal pa motibonan di medidanan cu botonan no a tene nan mes na dje. Nos ta sigui controla tur area. Ultimo dianan aki di mes e focus tabata mas tanto e parti di Fuik Bay y tambe Santa Barbara Beach y e Bahia. Pero nos ta bay tambe cu regularidad na Klein Kòrsou. Aki na nos ta manda mas tanto nos helicopter. Paso esaki ta bula yega hopi mas lihe y na momento cu nos haya notificacion cu tin algo einan cu no ta na ordo, e ora ey nos saca un di nos botonan. Pero por lo general nos ta bay tambe parti Banda Bou, cu ta Westpunt y tambe Daaibooi, pa nos controla e costanan. Pues un trabou basta duro, pasobra nos tin casi henter e costa, pero danki Dios cu nos tin entre otro nos helicopter cu tambe por facilita e trabou, cu na momento cu nan mira algo, nan tambe por notifica nos y bisa nos cua areanan ta areanan cu tin problema of aglomeracion.